Witam, pokażę Wam 6 ciekawostek na temat CS-a. Zaczniemy od zaplantowanej bomby. Czy wiedziałeś, że dźwięki zaplantowanej bomby na bombsite A i na bombsite B nieznacznie się różnią? Jeśli nie, to posłuchajmy przez chwilę. Skoro jesteśmy już na Inferno, to nie mogę przejść obojętnie koło kurczaków. Wiecie, że można wydać komendę kurczakowi, żeby za wami chodził przez cały mecz? Jak to zrobić? Podchodzimy do takiego kurczaka, celujemy w niego i wciskamy E na klawiaturze. I od tej pory kurak biega za nami przez cały mecz jak zahipnotyzowany. Jeśli chcemy to wyłączyć, to wystarczy zrobić to samo, czyli podchodzimy do zaczarowanego już wcześniej przez nas kurczaka i wciskamy E. Pamiętajmy, aby wyłączyć te kuraki, bo będą biegać za nami przez cały mecz i jest to trochę irytujące. Cienie. Cienie sylwetki wroga to coś, co daje nam ogromną przewagę nad nim. Wpatrujmy się w miejsce nasłonecznione, tak jak tu, i gdy wróg ma słońce za plecami, to powinien wyjść pierwszy jego cień, a dopiero później on. Tutaj pokażę Wam, jak widzieć przez smoka. Biegniemy sobie i rzucamy granat gdzieś tu na odcięcie rampy. I teraz jak podejdziemy do smoka, możemy patrzeć się w światło, które emituje lampa będąca na ścianie rampy. Gdy będzie ktoś tamtędy przechodził, to lampka będzie chwilowo niewidoczna, przysłoniona. To wtedy może być znak dla nas, że ktoś tam jest i można na przykład zeskanować w to miejsce. Warto szukać takich punktów na mapie. Czy wiedzieliście, że można wchodzić na drabinę szybciej niż do tej pory to robiliśmy? Wystarczy przytrzymać razem klawisz W i A, jak wchodzimy i myszką odwrócić się w przeciwnym kierunku. Czyli w tym przypadku, jeśli wciskamy W i A, to myszką patrzymy w prawo. Zobaczcie, o ile szybciej można wejść. Działa to również na shifcie. Jak już jesteśmy na nuku, to podpowiem, że kraty z wentów możemy zamykać i otwierać, wystarczy podejść do nich i wcisnąć klawisz interakcji, czyli domyślnie jest to E. I to by było na razie na tyle. Za tydzień nowa porcja ciekawostek, zasubskrybuj i zalajkuj. Będę Ci bardzo wdzięczny. Pa.